Abidah yang artinya orang yang rajin beribadah. Abira yang artinya pentafsir kitab. Abdah yang artinya kepatuhan. Abia yang artinya indah, cantik. Adiba yang artinya sopan santun dan terpelajar. Adila yang artinya orang yang lurus dan bersifat adil. Afia yang artinya wanita sehat. Afifa yang artinya menjaga kesucian diri. Afika yang artinya berpengetahuan. Afrina yang artinya putih kemerah-merahan. Afsana yang artinya cerita. Afra yang artinya salju. Afza yang artinya membesar. Ahidah yang artinya janji. Aidah yang artinya anugerah. Aina yang artinya mata yang cantik. Aisyah yang artinya nama istri Nabi. Akifah yang artinya terpilih. Alawiyah yang artinya ketinggian.